Nimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Di yung man isakit dayjay alay ka, papa. Diyak maguston. Kaya't yung ang kanayon anapudno kada kayo. Saan ka di? Pwes, ibagak kada kayo. Kagurgurak ti babaon ang Dalbert. Kagurgurak dayjay alay ka. Kanya kumatipason na kan ka. Apay kaguram. Saanin anas kan nga ibagak pay kada kayo? Misty. Saan arumbang aguraam ni Laika? Anya? Mangmangagyo ka dino anya day tanga ibagbagayo, papa. Amuyo ka dino anya ti sasawan nyo. Amok. Apay kitin asaan? Anya? Ibagaman kanyang tagpaiso, papa. Apay nga isakit mo matan ti babaw ng Dalbert. Inasikaso na ka na ang idinapan ka ijay, isakit mo matan. Apay, kurso na adam ka di dayjay alay ka. Di ka agbalin na bastos, Misty. Anya ka din tayo kasasawan. Di mo amo tilablabi ka? Sikat di na amo tilablabidan na, papa. Apay, kimaro ka di ti kinasayot dayjay alay ka, kat pinakitaan na ka iti motibo idinapan ka ijay. Ginargari na ka, kat kayat mo matan. Tinumpan. Papa. Misty, Jack igagara ti amin. Jack na puutan ti panagtungpakan ka. Misty! Agsubli ka ditoy! Di na ko ning kaskaso. Kat impanalpak na pa'y tiridaw apaman na nakaruar. Anya ka din daytoy ang naaramid ko. Sigurado agumura manan ti anak ko. Mama, nangatitiburigor ni Nana si Mang. Ngam di namat kaya tagpa-ospital. Baybay amlaang. Kabaulan na dayjay. Ha? Kastalan ti ibagayo, Mama? Anya kumati kayat mo nga ibagak, iho? Mama. Naalala nan dayjay, gapo iti kinatangken ti ulo na. Imbilin ko matan nga oray saan nga aggunay dito yung balay, tadamat ni Laika ang mga ramid kadagiti trabaho. Ngam, agpakalaing mat? Talaga sa bali gayam ti ugali yung Mama. Jack laing pagharap. Ibagbagak laang ti agpaiso. Iso ang mabalin ka di. Dinak man kadngan, sika, Albert. Anak kalaang. Katsyak ti makaammo no anya ti rumbang. Yak laing pagarok ang maaramid kanyak ni papatikas jay. Gapula ang iti dayjay a babae. Yak laing pagarok. Jak maaklan ti naramid kanyak ni papa. Jak maaklan ti panang tungpa na kanyak. Saan ang mabalin daytoy? Ngam nasaysaya atin tinaramid ko. Imanawak pa'y laang ijay balay. Tama siguradok anakar-karon nga ang subang kami ni Jack pumanaw. Makaamuditan no sa dino ti papanak. Ni papatiumaw ang Jack sungsungpat. Makaamumatan. Ipariknakan ko na nasakit tinakam ko. Gapo iti naramid na. Masaya ta sinong bata madagos ti awag ko, Dan. Apay ka sir. Adda ka di parikot. Di manaw ni Misty. Adda nga hindi mi nagkinaawatan. Ket nakabil ko. Anya. Amok asikat ti kasingidan ken kuana, Dan. Masigurado asikat ti pagkamagan na. Sir?
Di mo baybayan dyan ako. Amo ka na sakit tinakam na kanya. Di na pa inawagan, sir. Magsubli di ta opisina. Mabalin ka di, napakaamuan na. Matungpal, sir. Ang bilang tasan nga agsubli di ta. Kat kuntakan na ka. Pangasim, napakaamuan na klata. Sige, sir. Ala, kasapay, Dan. Bye. Naklaatak itikas jay anapasamak. Diya ko napuutan tinangkabil ka ni Misty. Iswa masigurado ka na sakit tinakam ti anak ko kanyak. Hanggang sapay lang ko ba? Tamapunas adagos na ita asakit tinakam na kanyak. Talaga ka di adimon ikan ka no ti marik na ti anak mo, Caridad. Anya ka di manenday ta nga ibagbagam aya, Amado? Amo mata na si dagterik na ni Albert kini si Mang. Ngam apay akas jaykit din ti imbagam kan kwa na, may papan kini si Mang. Agpay sumot ti imbagak, saan aya? Gungguna ni si Mang, tanatangkan ti ulo na. Caridad. Iso ang mabalin ka ti Amado? Di nakman isoro akasta? Di kan to pa'y pakibiyangan iti aramidam? Oh, saan kit din? Iso adi ka agpakalaing, Amado. Taamangan no si kanto ti matudingan no agtinag ti kwenta. Nangaguto pa nagsarita ko ni Mama, Papa. Albert, iho. Nagalas ti pa nagsasao ni Mama. May papan ka ni Nana si Mang. Ala, baybay amon, anak ko. Panagkunak santan amabawing pay ni Mamam. Talaga siguro akas dayan ti panagsasauna. Tubngarag aginggat kabalak. Ngam no agbaliwan ti tinor ti sauna. Aguli makaklangan. Ngam ti dumakkel pay ti susik ni. Anyan ni Mama. Tilangan kidawakan ka, iho. Di mo basbastusan ni Mamam, ha? Papa, saan da ka pinadakalakastan? Nga oray pa ino adadag iti rimso aparikot tayo di. Nga may sa tamo. Iti ka nito ang makitak ang matitar aramidan ni Mama. Tob nga rin. Nga oray pa'y kaungot na ko. Ni manan Sir Fausto ti umawawag. Sungbata ka dagos. Hello, sir. Dan. Anya ti madaman. Ladingitek, sir. Ngam awan mo dito ni Ma'am Misty. Saan na nagsubli dito yung opisina? Saan pa'y may mawagkan ka? Saan pa'y, sir? Awagak. Ngam di nasungsungbatan ti cellphone na. Tiniksak met ten. Ngam saan nga ag-reply. Oh, Sir Fausto. Di ko matagidaksen. Mabalin ka di amaamwak no apay ang nagginura kayo? nakabil ko ti anak ko. Kaputadyak na gustuhan, ti tabas ti panagsasauna. Itay nadakamat ko ti maipapan, kaninlay ka. Anya? Nagtatiag pa iso, Dan. Saan abali, sir? Iring paskulaang dayto as asikaswag dito opisina. Kalpasan na, ikagumaak sa pulan ni Ma'am Misty. Bareng no napanlaan ka dagiti lugar a pag-aayat na apapanan, no kasdi nga dati pagsaksakitan tinakom na. O anyangay, adda nagbaliwan tirik na ni si Mang? Bimaumutan, senyora. Agpampambar sa laeng matngamin. Ha? Ang mga numasadot laeng agtrabaho. Senyora, amuyamot ang nagagat ni Nana si Mang. Aganggat mabalin, di na kaya ti awan aramidan na. Na, naglaing kan ta ikalintegam kitin? Agpada kayo at talaga. Sa bagay,
Agpada kayo mat ngamin apakpakanan kan so swelduan laeng dito'y balay mi. Iso adya kun mas daan no isakit mo day jay asimang. Nang runa, kat kanayon na nga ibaga akasla anak nakan. Kat iso matan tikasla inam. Nasapsapa pa'y kumangay mayag. Apaman ang nakaalak iti buok ni Laika. Ngam nagurayak iti napintas sa gundaway. Ta medyo sabali man ngamin ang titimplada ni Caridad. Wah, Panyero, di ka di maragsakan? nakabil ko ti anak ko, Panyero. Anya, Aging ita. Di na sungsungbatan ti awag ko. Saan nga agtitext? Diyak mo, no ayan na ita. anya ngamin tinapasamak. Anya ti makagapo, taapay ang nakabil mo. Gapo, kanilay ka. Anya? Day tati agpaiso, Panyero. Oh, Iso mabalin ka di. Sikan ti mga sikaso maipapan iti DNA. Kanilay ka. Mangtedak iti specimen ko. Basta sikan ti mga sikaso iti Talaga nga gintay. Saan pa'y laang amapunas iti panunot ko ti panang kabil kanyak ni Papa. Nasakit nga aklonan. Gapulang iti dayjay ababaw ng da Albert. Tinungpanak kitin. Buisit dayjay ababaw ng da Albert. Gapukan ko na. Kinabil na kong tiyamak. Diyak mapalabas daytoy anapasamak. Saan ako mabalin daytoy? Ngamnas kan apanunutak ka na ibang. Noay niya tirumpang amaaramin. Saan arumpang nga agdarasodo sa? Tapno saan tuket di asyak ti maisagmak. Kunaklakit dinudi ka sumangpat ita arabi. Agasam nga ini, alas 9, ngam ita kalaang asimbang pa. pasensyakan. At dala inasikaso. Anya tikat asawan tikas ta panagisem mo, Caridad. Apay, dumlaw ka? Caridad, anya ka kadi. No anya man ti pampanunutem, saan nga agpaiso dayta? Awan ti babay. Oh, makita? Awan pa'y lati ibagbagak, ngam dep-depen sa amon ti bagim. Oh, Caridad. Katagpay sumat. Nakadkatlawa, amado. Isa mabalin ka di. Di kan agkalintagan, takabisadok o na yan ti kababalin mo. Da kayo, kan ni Fausto. Masaya at matno inawagan na ka ni Misty. Sa dino kano ti ayan na? Ada iti pag-iinuman, sir. Anya. Nung di ka agdanag, tamapanak itamad lang ijay. As lang amin nabartagan ni Ma'am Misty ita inawagan nak, sir. Pangasim mandan. Di mo baybayan dyan ako. Diyak kaya tamay sagmak. Aramitik ti amin, sir. Alang araw din. Inyawag ko lang kada kayo ti amin. Bye. Bye! Talaga nasakit tinakam kanyak ti anak ko. Iso akas jay. Naginom panan. Oh, no apay mat ngamin ajak lakit din nalapdan ti bagi. No apay mat anak kabil kulatan ti anak ko. Dan, kaya't ko pa hindi anak.
Ikanak iti arak. Misty, awantan iti pag-iinuman. Kapilitan nga inkuyog kapayan dito'y dagos ko. Tanalaos matin ti bartek mo. Amok nga dalaban mo nga arak dito eh. Mangirwara ka. Kaya't ko pa'y tiyaginom. Sa anak pa yan na bartag. Pangaasin. Denggan na kuma. Saan arumbang nga agbartek ka? Tamangan no niya ti mapasamak kang ka. Kaya't ko pa'y nga rodyag bartag. Apay aya. Ha? Manakibiyang kamat. Anya kumaya ti bibiyang mo kanyak. Ha? Awan! Eso nga ikanak iti arak. Mangirwar ka iti arak. Mabalin ka di, Misty. Denggan na kuma. Maawata ka na sakit tinakam mo ka ni Sir Fausto. Ngam saan arumbang apailuyos ka iti pungtot mo. Basta! Kaya't ko ti arak. Kaya't ko dagbartag. Ala, ikanak iti arak. Kaya't ko ti tumurad. Takayat ko apatayan na alay ka. Anya? Wandan, patayan na alay ka. Nabartek kan, Misty. Di mon amo ti sarsaritaan. Amog! Amog dan! Amog! Mabalin ka di. Di ka glaaw. Sigurado amang mangagda ka dagiti ka aruba. Awan ti bibiyang ko! Uriya, sino ti makangag kanyak? Basta ibagak no niya ti kayat ko nga ibagak. Aramidak no niya ti kayat ko nga aramidan. Kat awan bibiyang ti uri asino! Awan apula! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di ka di mamati makagapo. Napaya di ka makaturo, Papa. Saan la ni mamam? Ultimo ti aramid na, kan adupay, iho. Ah, Pinapudno na, agkakanatan ti pampanunutek. Jakun amuno anya ti unaag a panunutan. anya pa yung timang borboribor kan ka, Papa. Amang na damay tulong ko. Albert, iho. Amok nga damat dagiti banag anasken a panunutem. Katjak kaya tamay nayo nakpay ka dagiti parikot mo. Papa, Sana bale. Kabalak pay met. Tilangam kak. Ang mga nudumteng to ti kanito. Ama umaak iti ugali ti inam. anya? Ang mga numaumaak tukit di iti aramiden na. Papa, pangasin. Labanong day tamarikrik na. Taore kas kasama. Diyak kaya madadaal ti pamilya tayo. Kasta akmat, iho. Katdakkel ti panagyaman ko iti Diyos. Tada ka kanayon amang lawlawag iti isip ko. Nagmikano ni Nana si Mang. Dapat man. Ay, bimawan ti gurigor na. Agyaman na, Diyos ko. Ay, pakaasimot ni Nana si Mang. Sa nabali, inton bigat, sigurado ang naimbagan. Nang runak at makainan na iti husto ita. Iso saanan arumba nga istorbot pay. Baybay aka makaturog, tapno makainan na. Agyaman ako. Nakaturogan ni Misty. Di na matla na ipapilit ti kayat na itay nga aginumpay. Ta talaga adya ko nintulok. Kan talaga analausen ti bartek na itay. Anyan. Nakapimpintas ni Misty. Nagmayat ti sukog ti pamagina. Nawayaak amang matmat ita iti pakapuklan na. Gaputan nakaturugan iti nalaos abartag na. Nawayaak ang mga ramid ita iti anyaman akayat ko kankwana. Sigurado nga awan gaway na.
Kaputan na laos ti Bartek na. Napintas na ito'y agundaway. Ha? Ti cellphone ko. Ni Sir Fausto. Ay. Hello, sir. Dan, kumusta ti anak ko? Kas itintiks ko kada kayo itay, sir. Inkuyog ko nito'y dagos ko. Tanalaos ti Bartek na. Ket, kumusta nga Rodan? Nakaturogan, sir. Kasta ka di. Ala, ano sampay lang ti anak ko, Dan? Ket di mo pagaramidan itijak kaya. Ammo, nuan niya ti kabaila nga aramidan. Don Fausto. Amok matkit dia di mo kabailan a pagaramidan iti saan anasayaan ti anak ko. Ngem! Kasayatan lata, lumapalagipan ka. Tamangan no sarken ti demonyo ti isip mo. Ay. Di kay agdanag, sir. Awan ti dakes ang mapasamak ka ni Ma'am Misty. Ikarik day ta. Ni Simang. Nalaing lakit din eh. Piso ti adda di ta hardin nga agsibsibog kadagiti masetas ko. Dasaya at met tapno saan amasayang ti iso sweldo kan kwa na. Ne, dayjay nilay ka. Iso ti masideg kan kwa na. Dagiti maag. Kas dalaagi na iti jarda nga agsarsarita. Makapasuron akit kitaan tilangada. Jak man laidan ikaskaso. Jak kayat amakit kita tinaragsak alangada. Nakarkaro la amasurunak. Nukit kita akit dinida. Nang sakit ti ulo. Kasano? Kit nalaos ti Bartek mo idirabi. Pasensya kan Dan. Talaga adyak nalapdan tirik na. Panag ko na. Kit kasayaatan no orno sa munti bagim. Dan, Amangan nga no. Ne. Ada sa nga ili. Mabait lang tayo nakitaan. No, sino? Pakawanan na kumaiha. Pangasim. Jak ing gagara tinangkabilkan ka. Jak la dalapdan ti bagi. Nang runa, ket jak nagustuhan dagiti sinasao may papankanyak. saan nga sakit tinakam mo? Naawan kinapod no dagiti imbagak, papa. Ngam no napaisuan ka kadagiti insawang ko. Natural lang ang makapuntot ka. Apay, papa. Pudno ka diti imbagakan ka. Talaga ka di nga. Pangasim iha. Saan kumana day ta ti pagsaritaan ta. Tawan ti kinapudno na day ta. Pagtalag ka kumakanyak. Awan kar aramidag amadi. Ipasiguradok day taken ka. Amok amayatan tirik na ni Simang. Husto akadi, Laika. Uwan, senyora. Naimbaglakit din. May samot ngamin anatangkan ti ulo na. Ha? Oh, di kan mas daw. Nabaybayag anagamam mo kami ka ni Simang. Ngam itisika. Nga oray pa'y no ibagbagayo akasla kayon agina. Senyora. Amamukon ni Simang. Ket amok no anya ti ibagbagak may papankan kwa na. Maawatan kayo, senyora. Nasayaat mo't no kasta. Saan ka nga agpakalaing? Tagdadata mo't nga awan ti ammo. Anya ti mapaspasamak dan. Kasangay ti may sa kadagiti empleyado. Para ang dalag kasangay, kasta ti Jarda. Ha? Da kayo!
Agulimat kayo! At dalag kasangay, kasla kayo nadanuman ato ka. Misty, anya ka di? Bye-bye anak dan. Alan, ang trabaho kayon. Saan akong kumpurmila di tantiin into na rin nyo. Trabaho! Kapag sarita kami nga agama, marikrik na. Adalat na sakit tinakam na, Panyero. Sana bali, Panyero. Mapunas tumutlang dayta. Masiguradok dayta. Sapay la ko mga rod. Ket, kumusta tiyas asikaswam? Ururayak pa iti resultana. Ang ibtibayo ak, Panyero. Panyero, Anya ti aramidag no bilang tapod no. Jack mo tamo. Awan ti may bagak. Sapay 50-50 nga ada kinapod no ti amin. Takunamkat nga rod anakitam tiladawan ni Salome kanilay ka. Sakit imbaga anapay nga iso ti inana. Anya ti amuta, Panyero. Amangan no ampun laeng ni Laika. Amangan no inampun laeng ni Salome. Ngamin, sigun kini Laika. Awan mat tinabangunan na nga amana. Sa bagay, ang mapanagnakan talang ti amin. Apaman arumwar ti resulta ti DNA. Saan ka kadi mataktak iti trabaho medyo opisina? Nukasta ka na yun ka nga agawid, Albert? Laika, anya ka di? Di mo pa katanagan ti may papan di opisina. Adamot ti sekretarya kay Jay. Tilangin kayat ko, masiguradong awan ti daki sa mapasamak. Albert, Ninana si Mangay. Ang mga nagsubag-subag manen. kanayon abilinet. Di ka madanagan. Nasayat mo't nukasta. Narigat na may busor, tama nga numabignan. Medyo natangkan lang ti ulo ni Nana si Mang. Bayat alaplap dam. Yan adda na matikuti akuti. Anya? Ni, saan ang mabalin ti kasta ha? Narigatan. Iso nga ron ti bagbagak kan kwa na. Alam, takasaritak ni Nana si Mang. Siyak ni Mang bilin kan kuana. Anya ko matidakas iti naramid ko itay, Dan. Misty, no adda kasuron mo. Saan arumbang nga iraman mo dagiti empleyado? Laglagi pa. Ano saan aga po ka dagiti empleyado? Saan mo't anapintas ti operasyon ti opisina? Amangan no agi mula da iti sakit tinakam. Kat maapiktaran ti taray ti negosyo yo. Padasan na lang. Ti asino man amadlaw kong agaramid iti jak magustuhan. Ikatak adagos. Misty, Dayta ti rumban, saan ka di? Uray anya nga ang gulo. Awan ti karbanganda nga agaramid iti kontra kanyak. Iti kontra iti negosyo. maawatan ka. Tasikakit nga rod ti amo da. Ngam panunutom ko ma. Mapagtalkan dagiti agda mga empleyado dito eh. Narigat naman pasaktam ida. Tama nga no day tantuki din ti panggapwan da nga agaramid iti kontrakin ka. Awan jay nalaing nga amam. Itay pa'y arimuar. Jak ammo tinapanan na. Mama, ang mga nadalangin tas asikasuan ni Papa, may papan iti negosyo. Jak lapat tiyan dayta. Anya? Adakan ang mga asikaso iti negosyo. Anya pa'y lako mati pakakumikuman na ngay. Saan ko asakupan ti may papan kadag iti negosyo da ni Sir Fausto, Mama? Dayta nga rudkat. Kanayon da nga agkuyog ita. Kas iti kanayon apa nagkuyog da, iti nagbabae ti amam. Mama? No napamati na ka ti amam, iti anyaman nga imbagbaganakan ka. Saan kanyak? Inulbodan na kon iti naminsan. Kat ada posibilidad na ang mapasamak mananday ta. Isung awan la apolos ti panagtalakon, Albert.
Jak kayat ti agtalaklatan. Magagaran ako namang kita iti imit ko at DNA result. Hanggang kasayatan no urayak matlaing ni Panyero Fausto. Kuna nang agturungan dito restaurant. Hanggang apay ngawan pa lang. No adaman umuna arumbang ang makakita iti resulta ni Panyero Fausto dayta. Gapo tayo sumat at talaga ti masiknan. Panyero! Oh, ada kagaya man Panyero. Anya ti resulta ti DNA test. Jak pa'y linukatan Panyero. Sika ti kang runan arumbang amang lukat iti envelope. Adoy. Madanagan Panyero. Panyero. Kasanon, no positibo ti resulta na. Pinasaya at Panyero, lukatamon. Kitain ta, tapno maamuan tano anya ti resulta ti test. Sige, Panyero. Diyos ko. Oh, apay Panyero. Anya ti resulta? Ato'y Panyero. Kitam. Panyero. Anak mo ni Laika. Panyero. Anak yu kini Salome ni Laika. Naadaan kayo iti anak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Danda ni awan ari magmag dagiti empleyado dito opisina. Gapulaki di dayta iti inaramid itay ni Misty. No apay met ngamin asaan ang makontrol ni Misty ti emosyon na. No kayat na ti agunget. Agunget latan. Nga oray pay dagiti makuna ang mapagtalkan at tao ti ongtan na. Kas kumakanyak. No kayat nakapagsauan iti makapasakit. Agsaulatan. Di naman lapang panunutin ti riknak. Ngam saan na bale? Naskin nga agibturak. Total. Adamot din bukod ko a plano. Kit naskin nga agbaligi ak iti dayta a plano. Dan, sumrat ka diti opisina. Itan. Ha? Ni Misty. Ay ayaban nak iti intercom. Inakon. Taamangan no kaungad nak tumanan. Panyero, di ka matan matagtagari. Manipod itay naamuan ta ti resulta ti DNA. Jak ngamin ninamnama Panyero. Jak laim pagarup anaadaan kami iti anak iti daydi Salome. Panyero, Jak laim pagarup adumteng ti kastoy akan ito iti biyag ko. Jak ninamnama daytoy Panyero. Panyero, uray anya ti mapaspasamak at daaklaan ditoy. Amum dayta. Kunak no agbalinen ana ulimat ti biyag ko. Tiamok ket awanan ti rumso a parikot. Ngem anyan. Tasan la basta parikot daytoy ana amwak. Nadagsen daytoy a parikot. Panyero, balukan, nabayagan. Anya ko mati parikot. Pudno. Angem kasanon ni Misty. Panyero, Amom ti ugali ni Misty. Ket masigurado. Dakkel ariri no maamuan na ti maipapan iti daytoy. Awan ka din ti planom nga agsubli iti opisina, Albert.
Mama, ada ija ti sekretarya. Nabilin ko mo ito ni tirumbang aramidon na. Talaga nga rod nga awanan ti plano mga agsubli ijay. Mama, anya ka dito kahit yosawan. Simple lang. Kayat mo na bambantayan dagiti mo tsa-tsa diti balay. Ngam ti mga sikaso iti negosyo. Mama, Oh, saan kit din? Amukmat kat no apay nga da ka dito kayo. Bambantayam dagiti mo tsa-tsa, taamangan no anya ti aramida kadakwada. Saan ka di? atak mo lang dayta, mama. Ad-ado nga amang tikinan ko nga inapoy. Ngam iti sika, Albert. Mapmapan ka pa'y laang. Agsob-sobli akon. Panunutan yun. Nanyaman ti kahit yung panunutan mo. Basta siya. Awan ti sa bali a pinsar ko iti kadak di ti balay. Kan may sa. Day tamo ti kahit yun. Saan ka di? Pimanawaki din. Ng pinagsublida. Isong awan ti amo ka rason. Tapno question na rin nyo ti kadak ita dito'y balay. Aslasan ko pa'y laapat dyan. Ngem, nalawag ti resulta ti DNA. Anak ko ni Laika. Ti babaunan da amado. Jak amwa nagsikog gayam idi ni Salome. Jak minamnaman da ita. Ngamita, naduktala kong tipod no. Adda anak ko ka ni Salome. Anyalangan ti mapasanak. Ha! Ti manobela ko! Nakatenggagaya man tilugan ko. Diyak pa yan maintunaran ti panagmaneho. Gapo iti pampanunutag. Anyamat nga minin da ito'y apagteng. Talaga adyak ni namnama adumteng ti kastoy apagteng iti biyak ko. Ada ka di manin papanam. Iso apapaidaras mo ti pan nakaaramid dagito'y apapeles. Awan, Apay nga rod apapairas mo dagito'y. anya ka kadidan. Awan magsiguro ti dakes. No payap apurak man day ka. Saan ka di? Awan mo't di, Misty. Kayat ko lang amin amalpasan day ka. Jak kayat ama itantan pay. Okay, no isoti ko nam. Matungpal nga rod. Ganun gayam dan. Mabaling ka di nga gawid akman ng ijay dagos mo. Inton rabi eh. Anya? Jak pa'y ngamin kayat gawid ijay balay. Ngam nakapagsarita kayon ka ni Don Fausto. Saan ka di? No di na kayat nga umiyan ijay dagos mo. Fine. Ada kwartak. Mabalinak nga ag-check-in iti kanginaan a hotel dito'y lugar tayo. Misty, saan mo't nga iti saan ka akayat papadagusin ijay balay? Ngam pampanunutik lang amin ni Papam. Amangan no adda makunana, no kanayon ka ijay balay. Awan ti maaramidan ni Papa. Maaramid ko ti amin akayat ko. Ket awan ti pakibyangan na. Simangpat kamat gayaman, Senyor Amado. Caridad, anya ka di manenday tangay bagbagam. Oh, apay. Adda ka di dakas iti imbagak, Senyor Amado? Apayo kas na tiawag mo kanya. Di mo kaya? Di mo't kastamat lang tiawag kan kadagiti mo tsa-tsa diti balay? Senyor Amado, kunkunada kan ka? Pangaasim, Caridad. Di mo kumamat ibusen ti pasensya. Si kapay ti adaganas na ama ibusan ni iti pasensya. Idin to tasika ti agdadata nga adda aramidan na amadi. Di ka man agin aangas iti naunag sika Amado. Tauray pa'y anya ti aramidam. Saan to amapunas ti atap ko nga adda ti ilimlimod mo kanyak. Makamu ka.
Agalwad ka, amado. Maduktalak to matlaang noan niya ti agpaiso. Kat no mapasamak dayta. Pagbabawiyam to itinakana ti aramidag. Maditinan mo ni Senyora iti panang sabat na kani Senyora si Mangpad. Apay na ta. Talaga sa bali man ti mapaspasamak kada iti amo mi. Adda man ang susik na Senyora kan Senyor Amado. Kat husto lakit iti imbaga ni Nana si Ma'am. Amairaman kami iti pudot ti ulo ni Senyora Caridad. Iso anas kan nga ganat kami nagpadpada kan ni Nana si Ma'am. Taamangan noon niya ti aramidan kada kami ni Senyora. No adda maaramid mi abidot. Ituloy ko ket tinter aramida. Amangan no siyak pa iti pangibaw-ingan ni Senyora iti pungtot na. Hello, Dan. Sir Fausto, kaya't kung ipakada-kada kayo si panggap ni Ma'am Misty. Anya dayta? Di na kano kaya't ti agawid di tabalayo. Kaya't na ti umyan iti dagos ko. Kasta ka di. Wen sir, diyak ko mo kayat. Ngam ko na naman nga agtik-in ka no lang eh. No diyak kaya't apadagosin iti pagnana da. Napanunod ko na taltalgad ni Ma'am Misty no adda iti dagos ko sa mabantaya. Idin to tano adda iti hotel. Diyak mabantayan. Oh, Diyak kaya't ti makabasol kada kayo sir. Yung inyawag kong ti plano na. makaamo kayo. Nung kasta, okay lang, sir. Makaamo kayo. Alan, tada pang panunutan. Okay, sir. Bye. Bye. Oh. Kasano asang wag ti kinapod no? Kasano ang maurnos ko ti sitwasyon no bilang laeng? Anya ti rumbang aramidag. Matikawa ka talaga. Diyak mo no nya ti aramidag. Diyak mo no kasano arugyak asang wan ti amin. Anta ka di parikot, Papa. Unay. Naunag-unay dito asin na iyo, ah. Padasem man nakasarita tinam, Albert. Parang no si katidenggan na. Papa. Talaga saan na mauawatan ti ugali na. Panunutin na latan no anya ti kayat na panunutin. Aramid na latan ti anyaman na kayat na. Ket ti kang runaan na jak magustuhan. Apa enak, gapu iti awan met kinapudno na taatap na. Papa. No saan lagapukan ka amang lawlawag iti isip ko. Amang ano na panunot kong ti pimanaw, ket diya ko nagpakita iti kaanuman. Saan, Papa? Pangasin. Di maramidan dayta. Dayta nga rod ket. Liklik-likak adumakkel ti parikot. Ngam ni mamam. Kaslawan anyaman na kenkwana nga uray anya pa iti mapasamak iti pamilya tayo. Ket dayta ti paglading hitak unay, Albert. Dayta ti Jack Maclon. Dayta ti pampanunutan ita. Anya nga tati mapaspasamak ka ni Don Fausto. Naglakati pa ng palubos na itay inyawag ko kinkwana. Ti maipapan iti pan naturog manen ni Misty iji balay. Ken madlaw asabali ti tinor ti pan narita na itay inawagak. Adda nga ta parikot na. No addaman bilang. Awanin ti bibiyang ko iti dayta. Awan ti karbengak amangam mo. No anyaman ti pakaigapwan ti kasjay ang mapaspasamak ka ni Don Fausto. Ti importante, ket agtalek kanyak. Tano madadaal ti panagtalek na kanyak. Delikadon. Naimbag ko man na ipatungpal kunton ti amin a planok. Ngem aging kaajak pailan na ipatungpal ti amin. Saan arumbang amapunas ti panagtalek kanyak dagiti agama. Dan, Oh, Misty. Adda pang ibaw nam kanyak. awan, ngam adda pa na. Rumuarak, di kayan kasangan. Papanam.
Amang ano niya ti mapasamakin ka. Kayat mo, takuyugan ka? Saanan? Kabailak na ito eh. Sikan ti mga sikaso dito opisina. Makaammo akon, itibat. Di nakman isuro, itinuan niya ti rumbang nga aramida. Sika, Albert? Mama, Sana ka maag. Tapno jakid din amunoan niya ti aramida ka. Iso adi ka agpakalaing. no saan da ka kayat adanggan? Makaammo kayo, mama. Ngam sa anak ang nagkurang iti pamagbaga kada kayo. Jak nagkurang amang palpalagip kada kayo. Wan, amok. Iso amabalin ka di. Sartingan nakon. Jay amam, ti magbagaam. Ala, panawan na ko dito ay. Taapa man amadalusan ni Laika, jay lugan ko. Rumwarak, tada papanak. Kartingak adalusan ti lugan ni Senyora Caridad. Amangan no ibaganan tumanan ang nagginadak na tigtignay. Tiyak kaya ti makabason manan kankwana. Nang runa itatanad nadlaw ang napudot ti ulo na. Dagiti sarming ti lugan na ti siguradwak anadalos. Narigat no da makita na amilat-milat dagiti sarming. Kasigurado nga agungot tumanan. Punasak pa iti side mirror na. Amangan no maliwayak adalosan da ito eh. Amangan no... Anya day, Jay? Diyos ko, nagbiri ti sarmin ti side mirror ti lugan ni Senyora. Diyos ko, sigurado nga agungot man ang kanyak day, Jay. Amang ano nyakit ti aramidan na kanyak. Laika, balasan ko. Apay, kaslang madandanagan ka mat. Nana, Apay, aya, balasang... Ha? Apay ngay. Nagbirimot kan ti sarming ti side mirror ti lugan ni Senyora. napwersak launay a pinunasan, Nana si Mang. Ay, por Diyos. Amangan noan niya ti aramidan na kan ka. Makamuditan. Narigrigat na jak aklunan kan kwa na abasol ko. Talaga nga inutil ka. Awan sirbin! Senyora, Amum ka di numano ti balor day chay, ha? Amum ka di, ha? Senyora Tibok! Ay, kasadak ko masi kayo kanya. Talagang awan ti amo mo. Sayang laang tinagastos ti anak ko anang padal ka. Tamuno ka matlaan. Awanan ka iti bail. Gusto ko ma, Senyora! Kasadak ko Gusto. Talaga nagtangkin ti puso ni Papa. Di nakpulos din ka. Albert Iho. Ngam ipagpagapog kada kayo. Sana ka sumuko. Aramidak ti amin. Agyaman na Iho. Kat namnaman. Senyor! Senyorito! Pang-aasiyo! Tulungan niyo ni Laika! Dus-dusaan gamin ni Senyora! Ano? Di takayin, Papa. Ano nga min tinapasamak si Mang? Nakabasol ni Laika, itay daldalusan na tilugan ni Senyora! Nas ka na may kan kay ti pagnakmam si kaababaunan. Oh my God! Mama! Mama! Huston mo! Huston! Di mo ikaluyan ay babae! Bayan na kamang dusakan ko na tapno agnakam! Anyaya tinagbasulan kan kanilay ka, Mama. Apay akurang nalapatayo mon. Mono da ita! Dinadaol nakit din tilugan ko! Anya? Nagbirin ti side mirror tilugan ko! Gaputa di na inanadan! Una yan, Mama. Nagbirila ang ti side mirror tilugan mo. Yung kunamlan no nakadagdag siya ng ti basol kan kanilay ka, gapitar aramidam kan kuana. Talaga na dagsa na basol na kanyak dayjay! Be reasonable, Mama. Saan nga umdas ti kas diyan na aramid nilay ka? Tapno dosam iti kas taunay. Iso nga uray no kagura na kita. Lapdan ka itar aramidan. Rimuara di mo amo tinapanan na.
Sir Fausto, panag ko na. No kaya't yung agkinaawatan kayo kan ni Ma'am Misty. Saan yung unay nga ingatan? Dahil ti may sa kadagiti di na kayat. Ti maingatan unay. Saan ko ngayon ingatan ni Misty? Madanagan aklaan. Iso kayat ko amamuan ti amin nga aramiden kan papanan na. Agtalip kayo kan ni Ma'am Misty. Amo na ter aramiden na. Kat patsek asaan nga agaramid dadya iti pakaisagmakan na. Dan. Di kay agdanag, sir. Adda mapagtalkan at taok amang sursurot ken kwa na. Anya ti kayat mo asawan, Dan. Sir Fausto, nadnadlaw no siya kamismo ti mang paliew ken mang bantay ken ni Ma'am Misty. Isu anang tangdanak iti mapagtalkan na tao. Amang surot ken mang protektar ken kwa na. Iti kasta, maliklikan ti anyaman adakes a mapasamak ken ni Ma'am Misty. Puston, balasang ko. Di ka nagsangit. Nana si Ma'am. Naimbaglakit din Taadda dito'y balayda da Senyor Amado kan Albert. Nalapdan da tinakarkaro pa'y ko mga aramidan kan ni Senyora Caridad. Nana. Oo na yan ni Senyora. Naranggas talaga. Agasam nga'y tinamayan nakan ka. Basol kumat ngamin, Nana si Ma'am. Diyak na ganad. Uray pay. Saan arumbang akas jay ti inaramid nakan ka? Mabalin namat nga ikisaylatan iti sweldom tinadadaal mo. Saan anas ka nadangran na ka? Ang kinay kayat nakalatta adangran. Kat dayta tinagalas nga aramid na. Imbes arimwara ko na. Adda akpay laang dito'y gapo itiday jay. Uy, ay no. Talaga ang masyudo tak itiday jay ang babaw na. Panunutan man anay bag, no husto tinaramid mo, Caridad. Na? Kaya't mo ang pagparangan asyak pay ita ti ayan tibidot, Amado? Caridad, nagbirri lang ti side mirror tilugan mo. Gamkas jacket din tinaramid mo kinilay ka. Ayan ti konsensyam. Ayan ti pusom. Di nakpagsawan iti kasta, Amado. Kan mabalin ka di mo iparupa kanyak nga isakit mo ti babaunan tayo. Caridad? Siyak ti asawam. Siyak ti rumbang nga isakit mo. Talaga mat nga isaksakit ka. Apay kit din asaan. Ngem no agdadata matan abiddot daytar aramidam. Apay ko mga isakit ka. Anya? Dayta laang ti makunak, Caridad. Ay na, Dan. Nabanugak lang. Awan matla ti serbi tinapanak. Kasta ka di. Sana bale. Anya ti ammom. Inton sumarono, ket agbaligi kan itino anyaman day tangas asikaswam. Ay, sapay lang ko ma. Aywen, imay dito ni Sir Fausto. Ha? Apay, anya tinaramid ni Papa dito eh. Umay nakakumakitaan. Ngam na iranamod nga awan ka. Nagungat ka di manan? Saan mat? Inlawlawag ko kenkwana, apaset ti panangasikasom iti negosyo dahil nga inaramid mo. Iso asaanan na nagsaopay. Ngam nadlaw ko akas lama imay-mayang ni Don Fausto. Dayta nga rod tirigat na kankwana. Nadnadlaw lang nga rodan nga adda pang panunutan na. Ngam di na pay lakat ipudno kanyak no anya. Misty? Ngam sana bale? Pilitak aduktalan no anya ti mapaspasamak ken ni Papa. Amangan ngamin no adda na patig abanag amaduktala. Nga isumat ti pag-aburidwan na itak. Rimuaran ni mamam. Kunak no saanan arumar itay. Rimar mutlaang. Papa. Ay. Amo ka na sakit tinagam mo itinam. Kapoy tinaramid na. Pilpilitak ng awatan ni Mama, Papa. Ngimuraan ni tar aramidan.
Jak na awatan no apay akas dito ugali na. Albert, iho. Nakasimsimple abanag day jay papa. Nalabsin tagsarita. Saan mat nging gagara ni Laika day jay? Nalabit ang napwer sa launa ti panang punas ni Laika iti side mirror ti lugan ni mama. Iso akas dyan nagperri. Ngam nalabas ti naramid ni mama kenkwana. Dayta nga rod kat. Apay ang nadagsan ti dara ni mama ken ni Laika. E dinto to nasingpot mo't ni Laika. Nagagat. Jaka mo, iho. Jaka mo. Sige papa, panawan kayo pa dito eh. Mapanak lait ayan dalay ka ken nana si mang. Diyos ko. Gapo nga tata ni Salome ti inanilay ka? Iso akas jay anadagsan ti dara kan kuanan ni Caridad? Agap, di namit amo no bilang. Tulungan na kuma, Diyos ko. Sapay la kumata maurnos tumutla ang dagito'y aparikot ang mapaspasama kita. Misty ti umawawag. Hello, Misty. Papa, ayan mo? Ada akong dito'y balay, iha. Kasta ka di? Oo, iha. Sika, ada ka din dito opisina? Karuror ko lang, Papa. Agawit ako. Iso ngay nawagan ka. Tapno siguradwak na da ka dita balay. Yak namin kaya't adi ka masangpatan dita. Kasta ka di. Di kagdanag, iha. Tsakon rumwar. Ituyak langin balay. Talaga analaos ti pungtot ko gapoy tinapasamak. Jak maiwak si iti isip ko. Ti panangisakit dagiti agamak. Iti dayjay abbabaunan mi. Anya launay tinakita da kanilay ka. Taapay nga isakit dang agpadpada. Wano? Agpada dakit dimat nga gusto iti dayjay alay ka. Dagiti awanan bain nga agama. Di dalaangan agkamkamali. Talaga adyak ida mapakawan. Nukastakit din nga paiso. Tinasayat. Di akon agtuloy iti papanak kuma. Agsubliak langan ni Jubalay. Narigatan. Ang mga nuadakit di mat mapasamak adyak namnamaan. Bayat ti kaawan ko ijay balay. Jak ingagara day jay, Albert. Saan apulos? Amok day talay ka. Iso na lang ta din akong inikan ni Senyora iti gundaway kong agpalawag. Kinabil na kun adagos, apaman anay bagakan kwa na ti basol ko. Nasaysayat pa'y kuma, no di mo langan yung pagbaga. Anya? Binaybayam latta ko man. Kaya't mabilang nagdamag kan ka, di mo kumainaklon na si kati nakabasol. Kaya't mong agbalinak na ulbod. Pasensya kan lay ka. Napanunot ko lang amin. Awan mo't lang ti serbiti pa nagpudnom kan kwa na. Tadi nang ran nakamatlahay. Idinto tan nagulbod ka. Adak mo panggapwan na anang kabil kan ka. Sa anak na ulbod, Albert. Kan may sa, basol ko mo ta talaga. Jack na ganad, isong adda na dadaal ko. Ngam uray pa'y. Saan anayin kalintigan ti kasting inaramid ni mama? Ket dayta ti Jack magustuhan. Adda amin ito'y dagiti napapatag a file iti kumpanya. Dito iti pagilimlimangan ni Misty. Naimbaglakid din ta masansan ita arumwar ni Misty. Masansan nga adda papanan na.
Ket italtalag na kanyak ti amin. Isu anawaya akmet ang makapagsukain. Ket nawaya ang mga ramid iti amin akayat ko. Kas kumaita. Mabalin ko manin a doktorin dagiti papeles nga daritoy. Ket inton agbalawdan. Kukwak tugaya mo ti amin akarbangan iti amin asa likwada. Nasken apulido ti amin atingnay ko. Iti kasta. Din tumadoktalan ni Mr. Aramida. Saan abalya madoktalan nanto? Inton na ornos kon ti amin. Ket naiyakar kon kanyak ti amin akinapak nang da. Adyak makaid na amang kitkitakan ka, Papa. Nadnadlaw nga da parikot mo. Adda timang burburibor kan ka. Misty. Papa, anya nga min dayta. Ang mga no kayat mo ayuman kanya. Alan, Papa. Di ka agbabain. Personal man wan no saan. Ibagam lang. Nakasaganak mat adom nga kat. Anak na. Kat sigurado ang maawatak no anyaman day taapag parparikutang. Sigurado ka kadi, Misty. Imbagak matan, Papa. Iso asigin. Ibagam kuman. Magagaranak paikit din ang mga mo no anya day ta. Agur-uray Papa. Iha. Adda kabsat mo. Anya? Anya nga adda kabsat ko ngay bagbagam Papa? Kasano ko mga adda kabsat ko? Ibagam man kanyak Papa? Kasano nga adda kabsat ko? Aguray ka. Aguray ka, iha. Anya nga adda kabsat mo ngay bagbagam. Naglawag ngay bagam Papa. Adda kabsat ko kunam. Iha, saan nakastati ko na? Tiimbaga ka. Nagsayaat kat pumahan no adda kabsat mo. Saan ang kastati nangag ko, Papa? Ngam kastati kayat ko asawan, iha. Nagmayat kat pumahan no adda kabsat mo. Tatlo adda kad kadwata. Daytati ko na. Daytati kayat ko nga ibaga. Sigurado ka, Papa? Hindi ha. Kastati kayat ko asawan. Amang ano nagbidot ka lang itinangag mo. Ngamkit di. Kastati kayat ko nga ibaga. Nagsubli ka, Mike. Kunak man no ada napatag nga aramidan nyo iti amigam. Diya ko nagtuloy anapan ije balay na. Narigatan. Amangan no at dakit di mapasamak dito'y balaya. Bayat tikawan ko. Andiya. Oh, apay akitaan na kiti kasta. Kas lang amin jak magustuhan ti imbagam. Apay, adda ka di dakas iti imbagak. Anya ko mati mapasamak dito'y bayat tikawan mo. Ha, anya ti amok. Ang mga no agbalin maten ang motel to'y balaya. No kasta nga awanak. Anya? Una yan ti kasta nga ibagbagam karidad. Ilawlawag mo man no anya ti kayat mo asawan. Makamukan ang mga awat. No di mo maawatan ti imbagak. Ang mga nukonang ka. Wano saan na. Ang mga no agindi di ang mo kalaan. Ngamin, di mo kayat ang mabisto ka. Karidad? Kasta lang kasimple dayta. Inalak amin ang akasapulak a papeles. Saan arumbang ang makita dagiti empleyado dagiti papeles ng erwar ko dito opisina. Ang mga no agatap da pay. Ngam anya kumangay agapong agatap da.
Siyak ti pagtaltal kan ni Misty dito'y opisina. Imposible mo't apagatapan da ka. Basta agpasimpli akla ang arumor dito'y opisina. Kampay idi. Ket kas lagagangay lang apapeles dagito igam ko nga irwar dito'y. Tapno iti kasta. Ket saan da apagatapan iti madi. Inakan. Rumwara kon dito'y opisina ni Misty. Ha. Ni Misty. Song batak pa'y. Tamang ano napatagti baga na kanya. Una yun ni ma'am. Nukas tagayam timbaga na kada kayo, papa. Oh, Albert, iho. Anya kumaga po ano sa una tikas jay. Diyan ka mo. Sa bali ti turong ti panunod jay inam. Dak pa'y din maawatan. Papa, No daduma, mapampanunod ko. Dakla ko man imanugot idi, nga isutin tulag kanyak dagiti dadakkel ko. papa, Itala maamiris ko dayta, iho. Tano jak imanugot idi, nalabit asan matakastoy ti mapaspasamak ita. No sakla ko mati nagpili iti inasawak idi, ang mga no adayo ang mapasamak matikastoy ita. No nagbalinak la kumaakas iti aramidam ita, amangan no sa bali tigasat ko. papa. Ngabiti may sa banda, agyaman akmatlatta, taiso tinakaginasat ko. Tano saan, amangan no saan kumamat asika, tinagbalin aputot ko, Albert. Papa, Iho, itapay lang. Akid daw ako niti pasensya kan ka. apay papa. Gapo tayo pilpilit kumatkan ka ni Misty nga anak ni Fausto. Ah, Manipo dita, iho. Diya kon ipilit pa'y ani Misty ti asawaan. kasanong ti saritaan nyo ko niton Fausto? Makamo ditan. Ang mga nuwada na pimpintas agasat mo. No si ka mismo ti agpili iti ayatan. Alandan, kastapay nga rod, ha? Wen, Misty. Siya akong timakam mo dito eh. Agyaman, ha? Anya kalaki din na ya. Trabaho da ito eh. So, di ka madanagan. O, sige nga rodan. Bye. Aging gaita. Diyak pa'y lamalipatan tinakuna ni Papa. Adda ka no kabsat ko. Ngam imbabawi na matlaang. Tati ka no kunan. Nasayang at kuma no adda kabsat ko. Anya tagpaiso. Adda ka di ilimlimat ti amak. Ngam no bilang lang. Kasano kumaan adda anak iti kabsat. Kat nakitak matno kasano ti panagayat ni Papa iti day di mama. Kasla imposible ang maadda anak iti kabsat. Ngam imposible ang nagbiddo taklaang itinangag ko nga imbaga ni Papa. Nalawag ang nangag ko nga imbaga na nga adda kabsat ko. Iso na lang ang taimbabawi na itay ng pungto takon. Anya nga tatyag paiso. Dayta nga tati pag-aburiduan ni Papa. Nana si Mang, di ka unay. Amo mo't akagap-gapom lang iti sakit. Amang ano mapasublyan ka. Di nakpakadanagan balasang ko. Kabaala akon. Nana, Si kakit di ah. Amangan no kayat mo mati aginana. ay saan nana? Nas ka na maaramid ko dagiti trabaho. Ay. Ammo ka na sakit tinakam mo. Gapo iti napasamak. Gapo iti panangkabil kan ka ni senyora.
Saan, Nana? Nalipatak pa kit din dayjay. Anya? Saan aron ba nga gimulak iti sakit tinakam? Sa maysa, nagbasulak mo't ngamin at talaga. Ay, una yan, Laika. Talaga, ana idumdum at ikinasingpat mo. Nana, Dayawan ka itikas na agalan mo. Katsapay la kuma, taag talinaad tikas na akinasingpat mo. Iha, okay ka kadilaan. Awan ti parikot kanya, Papa. Sigurado ka? Wan, Masayat mo't no kastagayam, iha. siga ti rumbang adamagak, Papa. Okay ka kadilang? Di nakpagdanagan, iha. Okay aklang. Sigurado ka? Wan, iha. Awan ti parikot kanya. Nasaya at nga rod no kasta. Nadatulagan mi ka ni Amado. Iso arong muarak ita. Adakan ka dayta, Papa. Ngam no siya, dito yak latan balay. Takayat ko ti aginana. Ni Fausto. Hello, Panyero. Panyero, ang mga lumabalin nga agsarak ta. Day talaga yam. Awan ti parikot. Kaya't kumat ti agaliwaksay. Sa dino ti pagkitaan ta? Itisigod ang papapananta, Panyero. Ita ka din. Uwan, Panyero. No awan, ti pakakumikumam. Awan, Panyero. Malangarod. Agsarak ta iti sigod. Ang muklatan, no apay nga agsarak kayo adwa. Anya ka magtan karidad. Inawagan nak ni Fausto. Sigurado ang napatag ti pagsaritaan ni. Ita, kastakit din ti bagam. Awan matdakas iti imbagak, saan ka di? Diyak amukan ka. Amado, kanayon nga ibagakan ka. No asino tinagsili, iso ti magasangan. No nangrik na ka iti imbagak, makamuka. Saan asyak ti papasulam ang managatap. Tasanak nga agatap no awan ti makagapo. Awan ka rin mga pagdanagam na nasila. Na oray no rimuar ni Papa. Albert Barok. Atak dito eh. Kat jak itulok nga adamanin madi nga aramidin ni Mama. Sa bagay mo't kit di Nilay ka. Ayan na. Adda iti komidor, Barok. Agdaldalos. Kahat, kumusta nilay ka? Among, no adda dayawak ka nilay ka. Iso, ti kinasingpat nga. Nana si Ma. Jak pulos makita ang nasakit tinakam na kan ni Mamam. Tasigon kan kwa na. Saan arumbang nagimula iti sakit tinakam? Nang runa, kat talaga kanumat ang nagbasol kan ni Mamam. Lukas ta, plano mo kuman nga ibagagin ni Misty? Wan, Panyero. Ngam nakita tinalaos sa pungtot ni Misty. Iso nga babawi. Panyero, Di nalakit di maaklon no maamuan na nga dakabsat na. Kat day ta tinakarkaro itan apag aburin duak. Anya ti aramidak, Panyero. kinapudno na Panyero, awan ti makona. Jak amo ti sawa. Panyero. Komplikado ti sitwasyon ita. Ay, huwag nga rod. Mabiit lang, Panyero. Mapanak labit iti restaurant. Sige lang, Panyero. Narigat ti sitwasyon. Iso asaan na narumbang nga ibagak kini Fausto tinaramit ni Caridad kini Laika. Nasigurado, madagdagan lang di pampanunutan na.
Masikuranak dito'y balay. Kunak nga ginanaak. Nga mariknak ang masikuranak. Ha? Ika na. Apag isa temawan. Isang batag. Hello, Dan? At dagayam na ni Patam a pinirmaan, Misty. Kasta ka di? No kayat mo, umay ko'y papirmakin ka dito balayo. Saanan? Siyaklangan ti umay dito opisina. Ha? Orayan nak dita. Umayak, itamat lang. Apay akasta ti panangkit-kit am kanyak, Simang? Awan, senyora. Awan ko nam. Ngam amok nga da sa bali anam mo kontra kanyak. Awan, senyora. Apay kumangay akasta ti Aramida. Di mon paglibakan. Agaam mo tayon. Senyora. Ala, panawan na dito'y. Diyak magustuhan ti kasta adjar mo kontra kanyak. Isu asak bay ang makapungtutakan ka. Pumanaw kalaangan it isang one. Aday ka, napirma akon. Agyamanak. Pasensya ka na. Nagbanog ka na nagsubli dito opisina. Gapoy ti dito a papeles. Awan ang yaman na, Dan. Oh. Apay, Misty. Adda parikot? Adda na sa ukanyak ni Papa. Nga aging gaita. Kat saan ang mapunas iti isip ko. Anya? Panagkunak kat dayjay ti makagapo. No apay akas lag parparikot ti ama. Anya nga minday ta, Misty? Nasa una, nga adda kano kabsat ko. Anya? Dayta tiyagpay sudan. Ngam imbabawi na matlang. Ni, kasano day ta? Nagpungtutak ngamin itinangag ko. Kat imbaga na matan asabali la kano tinagdanga. Di kano kunana. Kat nasaysaya at kumano adda kabsat ko. Misty? Iso asaan ang mapunas ti isip ko dayjay anapasamak. Amangan mo no sa baling agpay sa tinagawatang. Imposible, Dan. Ngum si kamot lang tinangibaga. Saan ka di? Inkurehir ni papam ti amin. Udno. Ngam talaga asaan ang mapunas iti panunot ko. Tikas jay ana sa uni Papa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Panyero, adon tinainog mo. Ang mga numasumbraam. Di nagpagdanagan, Panero. Kabalak matkat. Amok. Nga mga numasdao ni Misty no sumangpad kay J. Balayo. Kasano no damagan na no apa ang nagpartag ka? Panyero. Dahil ako matilaglagi pa ang Panyero. Iso pa nagkunag. Kasayaatan no agawitan. Narigat no dumlaw ni Misty. Tanakarkarulaang nga agparikot ka. Makitam, Albert? Rabiin, ngamawan pa'y laang ni Papam. Mama. Kunaktumat ngamin kan kakat. At dalakit dit. Abay tan ni Papa, Mama. Isunti din ta. Anya lakit din ni Mama. Talagang agat atap ko ni Papa. Ngam di nakmabalin nga alilawan ni Mama. Nang runak at amo kong dipod nung ugali da ni Papa. Amo ko na pagdiligan, di ka babalin na.
Laika, balasan ko. Agin na nakamutan Anyakan sa. Mabiitan daytoy nana si ma'am. Apaman ang madalusak daytoy, agin na naakton. Uray no muna kayo ni Jessilyn. Ay saan? Kasayaatan paikit dian, nutulungan kalaangan. Tapno malpasan. Kat agid danta na mapan ijay silid. Nana? Ang mga noan niya pa'y ti mapasamak no baybayan ka ditoy. Iso abantayan ka. Agyaman nak, nana. Nakasingsingpat kayo at talaga. Ngam, saan kayo kumangagdanag? Awan mat siguro ti dakas ang mapasama kanya. Jak kayat ti agtalaklatan, Laika. Narigatan. Iso abantayan kalatan ditoy. Di ka kadipay agawid, Misty. Jakpay kayat. Amo, mas dawak. Anya ti kayat masakot. Itay pa lang at data dito eh. Ngam di ka pulos timim-tim iti arak. Jak kayat dagin. Awanyak itinod. Kan may sa? Adda kayat ko aduktalan. Kat nagbarda ka. Ang mga lunakarkaro adyak maduktalan ti amin. Anya? Wanda. Isa kayat ko na ang palabas iti oras dito eh. Jak kayat dagin. Pasensya ka no medyo nakainuma kayo. Maawatan ka, Papa. Agpada ta lalaki, isa ang maawatan ka. Kat kumusta mat ni Sir Fausto, Papa? Dayjay, may samot nga agparparikot. Anya ti parikot na? Kaya't ko asawan, may samot nga agparparikot kini Misty. Masyaklamay sa Papa. Talagang amin ang naalas to ugali ni Misty. Natangkan ti ulo na. Nanya ti kayat na. Ipapilit na nga oray pa saan ngagbalin. Tay tangarod ket. Naimbag ko man o... No, anya, Papa? Awan, iho. Bala, maturog tamiten. Aginanatan, tane, rabi. Nauli na kay balay. Nakaturog siguro niya, Papa. Diyak ang manos to day tingar aramidak. Agat atapakin ni Papa. Iso na lang. Tatalaga asaan ang maliklikan. Nang runakit kasjay pa'y tinasauna kanya. Anya kumatinanggapwan na anagsao iti kasjay. Makapaatap at talaga. Kasanun na talaga mag-anag kang malilaang iti na isawang na. Diyak kaya't apanunutin ita ti may papan iti dayjay. Isa ati na sayat. Agdiretso akon ijay silet ko. Tagi na naakmatan. Dumtang tulat ta siguro ti kanito ama-amwak. Noan niya talaga ti mapaspasamak ken ni Papa. Agan annad ka, Laika. Tapno awan ti madadaal mo. Maawatam. Pasensya ang dakla ko man itinapasamak, senyora. Basol ko. Di ka man kundi singpat. Tama nga no nakarkaro pa'y amakabil ka. Senyora. Tanangam titignay mo. Tapno di ka makaaramid iti tiyak magustuhan. Uwan, senyora. Laglagi pag-akanayon dayta. Nagrigat lakit din ayaw ti agtarakan iti manal. Anan ni senyora. Talaga napudot ti ulo na kanya. Anya nga taaya ti basol ko kankwana. Kasla saan mat nga umdas arason ti kinasingad ni kani Albert.
Tapno kas dekit din na kanayon nak apagpupudutan. Anya nga taa talaga ti basol ko kankwana. Kasla adda hangover mo papa. Pasensya kan, iha. Medyo naimasan mi tinagistorya kani Amado. Hindi nagkita kami di kalman. Kitday jay, medyo ado, tinainom mi ado Kasta ka di? Uniha. Iso ang nakaturog akadagos apaman ang nakaawid Isumit lagayam nga awanan apulos ti ari makmakyo iti simmang pata. Pasensya kan, iha. Awanan yaman na, papa. Kita ngay. Rumor kayo kadimanan? Jack pa paliwag pa iti bagi. Nagsakit nga minti ulo. Tinasayaat, agina na kayo laangan, papa. Makitan tulatan. Amumatan. Amangan no kilat nga darom so aparekot kadagiti negosyo mi kani Amado. Sabagay magkit di, Ngam no awan, agina na kayo latan dito'y balik. Nasaya ter aramidem. Kanayon na si putam ti garaw ni Laika. Numabalin. Kanayon na palagipam. Tapnosan ang makaaramid iti pagpungtutan kan kuana ni Caridad. Matungpal, senyor. Di kay agdanag, takanayon nga aramidak dayta. Aginggat mabalin, jak kayat nga alilaan ni Caridad ni Laika. Kang runaan na jak kayat akabilan na. Oh, di na kita niti kasta si Mang. Di mo ikan iti sabali akay papananti na isawang ko. Saan ba't nga iti kasta, senyor? Di kay kumaagungat kanyak. Sa anak nga agunget si Mang. Kaya't ko lang nga maklaro ti amin. Amangan ngamin no sa balikit di tinagawa tam iti naibagak. Saan, senyor? Nasayat nga rod no kasta. Nabartak ni Papa Idi Rabi. Nadanon mo nabartak? Saan? Imbaga na laangan itay bigat kanya. Apay ka no nabartak? Naginumda ka no ken ni Tito Amado. Kastagayang. Ngam amon, agdwa-dwa. Anyo ti kayat mo asawan? Amangan no dakit di mat ilim-limad da. Ha? Kas kumaitian niya? Dan, mabalin ka di. Saan asyak ti interogaan? Saan asyak ti ama? Pasensya kan, Misty. Awan anyaman na. Basta siya, jak agsardeng aging gaadyak maduktanan no anya talaga tipod no. Nasapa nga inawagak ti sekretarya, papa. Apay, iho. Adda ka di parikot? Awan matkit ni. Iso na lang ta binilin kon kadagiti rumbang aramidan na. Ken imbaga kajak mapan ija opisina ita. Taapay. Jak man mo, papa. Ngam sabali ngamin tagparparik na kanyak. Anya? Amka nga damanin madi ang mapasamak dito'y balay. Isa kahit ko tagtalinoy lang dito eh. Adakan ka day tayo. Angam ne. Ang mga numabaybay amon dagiti trabaho medyo opisina, ha? Santo ang mapasamak day ta, papa. Ipasigurado kan ka. Nasaya at no kasta. Wan gayang, papa. Adala ko makayat ko amamuan. Anya day tayo. Sa dino itan tayong tinakarelasyon nyo iti. Albert, iho. Mabalin ka di. Santa ko man napagsaritaan day taabanag. Ingka gumaakon nga intanem iti lipat day taabanag. Iso apangasim ko ma. Tasaan tan na pagsaritaan pa.
Nabayagan nga amok ti pamilya da senyora. Ngam itala ang anakitak akas jay kadagsan tiguran ni senyora iti may sa atao. Kat si kaday taagurguraan na, Laika. Nana, Iso ano kas jay nga agdamag ka kanyak no anya ti basol mo kankwana. Awan apulos ti maisungbat ko. Ngamin, talaga ajak matam mo. no siya may sa nana, jakon pampanunutan dayta. Ha? Tinapatag kanya kat araramidak ti trabaho. Tinapatag kanya kat makasubadak iti utang ko anay bag-anakam kadakwada. Iti pamilyada. Laika, balasang ko. Jakon samiran pa'y no anyaman ti aramidan kanyak ni senyora. Tinapatag kanyak kat nadalos ti konsensya kat awan ti madi nga aramidan. Naglaing kamutan, Albert? Intalagkan ka ti amam ti negosyo. Ngamdan da ni di kamapan ni ija opisina. Tapno mabantayam laang dayjay abbabaonan. Mama, Apay akas jay launay ti tratom kan nilay ka. Agkurso nada ka kadikan kwa na? mama mabalin ka di. Saan kayo kumamot akasta? Apay kumaasaan. Kat jakon magustuhan ti makikita. Mama, Mabaybay amon dagiti obligasyon mo. Kapulaang takayat mo abantayan dayjay ababaunan. Kabalan nakpayan asukiran. Kan kontraan nga inam. Kapokan kwa na. saan kayo akontraen? No husto ko matar aramidin nyo, mama. Yung agdadataasaan anasaya at aramid nyo, iso akontraen kayo. Nagturad kan alag sao iti kasta? Talaga, mama. Mama, Mariing kamat ngatan iti kinaputno. Gapo iti panang tungpakan ka. Ngam no saan pa'y laang? Jaklamon asaritaan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos ko, tinungpa ni senyora ni Albert. Nalawag anak itak ti amin. Jakla mo no apay. Tadyak mat mangag ti saritaan da itay. Nalawag anak itak ti naramid ni senyora Caridad kankwana. Oh, Laika. Anya ti araramidam ditoy. Nana si Mang. Anya ti mapaspasamak kan ka. Apay akas na tilangang. Nana, nakita. Tinungpa ni senyora Caridad ni Albert. Anya? Imposible nga aramidan ni senyora ti kasta ka ni Albert. Ngam nakita, nana si Mang. Iso apat tsandak ko ma. Itay pala di ka matagtagari. Madlaw na unag ti pampanunutam, Misty. Jak maliklikan dan. Ha? Apay? Anya ti pampanunutam? Aging gangamin ita. Saan ang mapunas tinasao kanyak ni Papa? Misty, di mo't si kamot lang tinangibaga, akino na ni Papang, asabali lang tinagdenggam itinasaona. Saan nga ro din anasken apagsayangam iti oras, ti maipapan iti dayjay? Ang mga nonyaki di ti mapasamakin ka. Jak man amo, dan. Jak maawatan ti bagit. Imposible ngamin ang nagbidutak laang iti panagdengag ko idi. No di mo pa'y lapunasan iti isip mo ti maipapan iti dayjay. Nakarkarong agparikot ka. Si kantumot lang ti kaasi, no manayunan ang manayunan ti parikot mo. Alang rod, ikagumaak alipatan. Albert Iho! Albert! Apay nga ya, di mang lukat ni Albert.
Itamampay. Kuno, at dakit di matararamidan na nga importante. Jaklaptan singain. Ang mga noda kasarsarita na iti cellphone na ditasilid na. Isuasa namang luklukat. Senyor Amado? Apay, si Mang. Senyor. Si Mang, apay ato malangkyaw ka. At da ka di parikot? Nakita kayo nga mga tuk-tuk-tuk iti silid ni Senyorito Albert. Wen, at da ko may bagakan ko, ana. Saan mo tamang luklukat? Ang mga noda importante nga aramidan na. Patsyag ka na sakit tinakam ni Senyorito Albert, Senyor. Apay ko masimang. Dumngag kayo, Senyor. Ibagak tinakita ni Laika nga inaramid ni Senyora iti anak yu. Kunak lanog talinaod kay di balay. Tako namot anasakit ti ulong itay bigat, Papa. Ngam imay kamot dito opisina. Adda ka di masapol mo? Iha. Kaya't kalasarong karan ditoy. Apay, Papa. Pagarupam ka di ajak as-asikaswan ti trabaho dito opisina? Ne, sana kasta misti. Amangan ngamin naawanan ti panagtalak mo kanya. Sana pud no day ta iha. Amom ngagtalakaken ka. Nang runa no may papan iti negosyo. Nasaya at matnukas na, Papa. Tano saan kayon ngagtalak kanya? Mabaling nyo mat nga ikatanan ti karbangak amang i-manage iti negosyo. Sikamat. Anya ka di manan day ta nga ibagbagam aya. Awan ti madia kayat ko asawan, Papa. Kayat kulaang kat nalawag ti amin. Ibagayon no anya ti adda arik nayo. Ta si dada anak mat amangawat. Kasta laang ti kayat ko asawan, Papa. Alati ko na ni Senyor Amado, nana si Mang. Uray iso. Di na patyan tinapasamak. Imposible, kunana. Nana, Ngam itay imbagak asi ka amis mo tinakaimatang. Namati mo't laeng. Among balasang ko. Talaga asabalin ti mapaspasamak ka ni Senyora Caridad. Nagsubli at talagang tisigod a kinauyong na. Taultimo ni Albert kat kabailan na pa yun adangrahan. nakigtutak na ron idinakitak dayjay, nana si Mang. Ay, naimbag tadi na kanadlaw akit kita ida. No nadlaw na ka ni Senyora, amangan no anyaman ti inaramid na kan ka. Nana, iso nga aganad ka akanayon balasang ko, Tanukas jay akabailan nan akabilan ni Albert nga anak na nga ipatpatag na unay. Sigurado nga awan anyaman na kankwana, no may sakadata tidangran na. Awan ti rumbang apagdanagan nyo no may papan kadagiti negosyo yo, Sir Fausto. Si dada anak amang tultulong ka ni Ma'am Misty. Sigurado ka sana mabaybay ang dagiti negosyo yo. Masaya at no kastadan. Talaga kasta tinamnamakan ka. Amumutan. Diyak kaya't masayang ti panang tulong mikan ka. Uwan, sir. Nakasaganak nga agsubad kada kayo kani Ma'am Misty. Ken maysa. Namaag adi mo baybayan. Tano saan aga po iti negosyo? Awan ka iti ayan mo ita. Amangan no di ka pa'y kat makapangan iti mamitlo iti may sangal daw. Sir Fausto. Di ka masaksakitan dan. Ay bagbagak lang ti pudno. Mawatak, sir. Nasaya at no kasta. Ala, mapanakon. Ay, anyan. Talagang imparupa na kanyak. Ano saan aga po kadakwada? Sa anak-anak kaadal, kanaadaan itinapintas a panagbiag. Talaga analaing amang insulto dagiti babak ng akas ka ni Sir Fausto. Ngam sige lang. Para makitan ton, noon niya ti aramidan da.
iti kanito nga isudang tumutan ti agriga. Itay pa'y lang agit kita, anak. Anya ayat iparikot mo, amado. Oh, Sa ita apagdamdamagan ka? Agsen na ay ka? Akas ka lamang lukloko? Caridad. Mabalin ka di, amado. Ibaga mo no anya ti kayat mo nga ibaga. Saan akas ta akas ka lang mauyong amang kitkita kanya, iti nasakit. Abay, at dadakas sa panggap mo kanya? Plano na kun agudasan, tapno nawaya kayon, iti babae? Talaga nga iti uray ka ano man. Nagalas ti panunot mo, Caridad. Jak ag panunot iti naalas. No di nakik-ikan iti rason. Caridad. Iso ano adda ibagam? Agsaukan, sakbay ang makaisawang akmanan iti sabali. Talaga sa bali ka na niya. Tama iturid mo pa yan nakabilan, di anak ta. Nagipulong gayam kan ka ni Albert. Kas jay ti gunggunana. Kain paro pa namatan kanyak ti panangisakit na iti babaunan tayo. Aniya. Kadyak magustuhan day ka. Iso nga iti kanito nga agarabid manan ni Albert iti saan ko ang magustuhan. Jak agpang nga dua amang kabil manan kadkwana. Anya tinadlaw mo kin ni Papa iti panagsarita yo, Dan. Gusto ka. Kaslad na nagbaliwan ni Sir Fausto. Kaslaki din kimotong pa yan. Kasano, kat saan samot naminan ang makaturturog? Misty? Amo, pampanunutan na latan ti may papan iti... Itian niya. Diyak mo. Day tati bagbagakin ka, Misty. Saan arumbang nga agatap kalatan? Kasapulam ti ibitin siya. Dan, Narigat no basta agpanunot kalatan iti madi. kasanon tinangag ko ng imbaga ni Papa nga adda kabsat ko. Imbabawi naman, saan ka di? Imbaga na asabali laang tinagdenggam. Diyak mo, Dan. Diyak mo noan niya tirumbang apat siya. Sa balin tinagturungan ti saritaan. Imbes ko maornos ti amin, babaan iti panagsarita mi. Ngam saan? Senyor, Talaga sa balin ti ugali ni Caridad. Nagsubli ti sigud nga ugali na natangsit, ken nalaing ama kisubang. anya nga rod ngay, senyor. Awan ati maramidan tayo. Dayta nga rod kat. Kat ti kaasi, da kayo. Nang runa ni Laika. Madlaw talaga nadagsan ti dara na kinilay ka. Day tangarod mo ti pagsidsid taawak, senyor. Uray awan madingar aramidan ni Laika. Uray no nakasingsingpat kan nagagat. Di na maapresyar apulos. Simang, Mas da awak mat no maminsan. Agam, injak mat may sapulan iti sungbat day ta asaludsud ko. agpapada tayo lang. Sige, rumuarak. Diya kaya ti agtalinaed ditoy. Tamang ano kanayon kami latan nga agsubang kini Caridad. Apag iso, panyero. Talaga nga awagan ka kuman. Ngem nakauna ka lang nga imawag ka. Panyero, Iti langin sigod ti pagsaritaan ta. Okay ka dilangan ka? awan parikot kanya, Panyero. Sige nga ron. Mapana ko ni Jay tamat laang. Sige, tagturungak mata ni Jay. Ala, agkita talangin ijay, panyero. Makapadanag na sa ma'am. Saan mo tan arimrimor ni Albert iti silid na? Laika,
Mga noon niya mo tan tinapasama kan ko na. Saan ka kumangag panunot iti kastanay ka? Kabisadok ni Albert. Uray pa'y nga takasano kasakit tinakam na. Di na maaramid adangran ti bagina. Nana, Diyak lapat siya na pagpanunutan na itidakas ti bagina. pasensya kayo no tila mapampanunot ko. Madanaganak namin at talaga. Maawatan ka matkit di balasang ko. Agam, di ka agdanag. Siguradwak kan ka asaan na pagaramidan ni Albert iti dakas ti bagina. Surutak la kumaitay ni Amado. Ngamawan matlaang ti Serbina. Iso asaan laangan. Jakmet kayat ti rumuar dito'y silid mi. Tamasurunak laang ang makakita kadagiti kasuron ko at tao. Anyamot ngaminan ti kastoy. Apay asyak pa'y tinapalikmutan kadagiti awan Serbina at tao. Di da pa'y lakit kumamaustal amin. Ha! Talaga ang makaisawangak iti saan nga umno no kastoy laang. Makapasuron at talaga. Di ka matagtagari, Panyero. Anya ti pampanunutan. Anya pa kuma. Ti sitwasyon ko ita, Panyero. Panyero, Saan mo tama ilibakan ka? Komplikado ti sitwasyon ko itan. Saan ka di? mawatan ka, Panyero. Saan la kumana pasamak dagiti napasamak iti kalabas. Awan ko matikas to'y apanikot ita. Panyero, babalawan na ka di. Awan matkit di ti babalawak. Iso na lang ta... Oh, Panyero Fausto, at niyan. Urayad niya pa iti aramidin tayo ta. Uray pa nga tanong ag pinabasol ta. Anda ditan. Saan na maisubli pa iti napalabas. Ket kang runaan ti amin. Saan ang amabaliwan pa anya nga ron ti plano mita, Panyero. Diyak pa mo, Panyero. Matikawak at talaga. Agam saan akayat asawan day ta? At ang likodak ni Laika nga anak ko. Panyero, Amom, Panyero. Ano mabalin? Kaya't kun nga iwaragawag ti amin. Nakamaudyanan na. Naamwak nga damat lagayam anak ko. dahil talang matikayat ko amang ngagan ka, Panyero. Di pa nangaklon mo, kinilay ka nga anak mo. No amom lakuma. No kasano ti kinaragsak ko. Apaman anakitak ti resulta ti test, Panyero. Nadlaw ko mat na ita, Panyero. Kat maragsak anak mo, paragan ka. Iso na lang ta komplikado ti amin. Diyak kayat nga darumso aparikot, Panyero. Kang runaan na adyak kayat ama iskandalo ti anak ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay akasta ti panangkitkitam kanyak, si Mang? Ha, senyora. Kaslakit din adabasol ko kan ka. Saan mat senyora? Agrason ka pa'y laang. Nasiputan ka lang arudan. Senyora. Ayan di ka duwa mababaunan, ha? Adda ije bodega, senyora. Agdaldalos. Bilinam. Tapno saan manin ang makadadaol. Tano adda manin madadaol na. Talaga nga ipapas ko ang kabilan. Ha, Sana siya kisubsubukan nyo. Tauray balibaliktadaan nyo tilubong. Agdadata asyak ti amoyo.
No anya ti plano, Dan? Anya, Misty. Planong akasarita manan iti may sapay agundaway ni Papa. Maipapan iti anya. May papan iti na isawang na. Ha? Kaya't ko talaga ang malawagan ti amin. Tiyak namin makaid na amang pampanunot. Adakin ka dayta. Ngam ti makunak. Mangkita ka iti napintas agundaway. Kastagayang timbagakan ka ni Senyora, Nana si Ma'am. Wanlay ka. Isa pa nga asim. Annadam ti amin atignay mo. Di mo ikan itiraso namang kabilkan ka iti oray la. Nana, Adamot kit didita ni Albert. Ngam saan arumbang nga agsamakad talatan kan kuana. Amumat no anya ti kayat ni Senyora. Aramidan na lata nga uray anda ni Albert. Di nan ikan kano jay anak na. Iso nga anad dinalpas nga anad tinaskan nga aramidam. laglagi pag-akanayon dayta, Nana si Ma'am. Nasaya at nukasta. Narigatan. Ang mga nuanyakit di ti mapasamak. Sana bale, Nana si Ma'am. Agan nadak akanayon. Mawatag no anya ti kayat asawan itay ni Fausto. Tano panunutin nga agpaisoan na imbag. Siyak ti makagapo iti amin. Siyak ti makagapo no apay ang naging nasidagdaki ni Salome. Siyak ti makagapo no apay ang napasamak ti amin. Aggayem kamin kini Fausto. Sipot pa'y uping kami. Gaputan na singet dagiti dadakkel mi. Iso ano lapsan ti agsarita. Kaslag kabsat kami. Ay, hanyamat ngaminan. Apay ang nagbanag akas jay ti amin. Albert, naimbag tarimwarkan iti silid mo. Nana si Ma'am. Mabisin ka kadi? Kayat mo, taidasaran ka. Sana ka mabisin, Nana. Ha? Nilay ka. Adda dita. Barok, okay ka kadilaang. Katun mo't, Nana si Ma'am. Apay ka din. Sigurado ka? Uwan, Nana. Apay kumamata sa anak nga okay. Sigurado ka, ha? Uwan ko naklangaro dun, Nana si Ma'am. Di kay kadagdanag. Awan ti dakes ang mapaspasamak kanya. Talaga asaan nagtal na ti panunod ko. Naskan ama panak nakakti amin. Yak lakit di makaid na. Naskan ama kasaritak ni Papa. Lawlawagak ti amin. Imposible ang nagbidutak laang itinangag ko. Naskan ama kasigurado ah. Ang mga noadamat ket di palimad ni Papa itinapalabas na. Ang mga numakla at aktulangan. Ta iti may sangal daw. At dagaya man kainagaw ko iti tawid ko kankwana. Diyak lakit di umanukot. Saan ama ba rin? Iso anas kan ama siguradok ti amin. Tapno amok matar aramida. Nakitak ti panagsarita yo kan ni Albert. Anya ti imbaganakan ka? Awan mo, Senyora. Imposible. Ibagamlangan kanyak no anya ti imbagana. Di mon orayon ang makapong tutak. Senyora. Anya ti imbaganakan ka, si Ma'am? Senyora. Sinaludsod na kanya no anya ti araramidan ni Laika. Anya? Dayta ti agpahiso, Senyora.
Anyan. Apay nga imbagak matan ti pudno. Amangan anyaman ti mapasamak. Ay, makapaamak mat ti kastoy. Ada nagsardeng alugan. Sapay la kuma, tani Senyor Amadon ti dimtan. Saan ka nalapdan iti kastang aramidam, Misty? Panagkunakit ka ba alam mo ten? Amo mo no kasano ti aramidam, tapno makumbinser mo ti amam. Oh, apay ang nagsinaay ka itinaunan? Diyak man amo. Kaslapay kit din agtib-tib bayo Anya? Day tatapay sudan. Iso amadan aganak. Misty, relax ka kumalaan. Ang mga no tinakaro apa nagdandanag mo, ti pakapaayan ti anyaman a planom. Siyempre, nagdandanag ka. Saan apulido ti panagsaludsod mo iti amam? Ang mga nupoon maninday tati saan nyo apag kinaawatan. Di kagdanan. Laglagi pag-akanayon dagitang imbagam kanya. Agyaman no kasta, Misty. Gusto ka nga mindan. Saan arumbang nga agdara sodosak? Tama nga no nakarkaro adyak maamuan ti kayat kong amuan. Talaga man. Iso nga ininot lang. Saan mo abiglaan, jay amam? Kasta, rimuaran ni Albert iti silid na itay? Wan, senyor. Ay, kat ni Caridad. Nagsublin sa iji siledyo, senyor. Kasta ka di. Laika. Talaga ka di mo amam mo ti amam? Ha? Saan mo kumangikan iti sabali kay papananda ito asaludsod ko, ha? Talaga ka di mo amam mo ti amam? Ti ko na day dinanang ko. Natay ka no ti amak, idi kay paspas ngay ko pailaan. Aniya? Day ta ti ko na, senyor. Ultimo ladawan na, Jack nakita. Ta sana kayat ni nanang ti makakita iti pakalaglagipan na. Tadi na kanon kayat amarik na ti sakit anarik nana, idi napukaw ti amak. Ha? Kastagayam. Anya tinagan ti inam. Jay nakita aladawan nga igam mo, idi na minsan. Salome, senyor. Apay ka di, senyor. Awan matkiti. Nasalutsud ko laeng. Sige, panawan ka pa dito Laika. Kasano, Dan? Inton bigat lang arudan nga kita ta. Wan, awan ti parikot. Ngam no bilang tadyak magustuhan ti resulta ti panakisaritak kin ni Papa. Mabalin ka di, akontakan ka? Misty, di mo't imbagakin ka? Saan ka nga walk out no bilang lang? Lapdam ti pungtot mo. Dan, Anos ti kasapulan? Pasensya. Ti tao nga atidog ti pasensya na. Sigurado amagunod na ti kalkalikaguman na. sa bagay, what na day ta? Isu alaglagi pa makanayon dagiti imbilin ko. Itikas na, agbaligi ka, Misty. Uray di mo ibaga. Amuklatan. Nagsarak kayo kan ni Fausto. Jack ilibak da ita. Panagkunak kitawan mo't siguro tidakas na, sana ya. Awan, no negosyo ti makagapo, no apay, ang nagsarak kayo. Ngam no sabali ti makagapo, Jack lamon asawan. Caridad. Oh, saan kit din? Iso asikamat lati makaam mo, no anya ti agpaiso. Mangrugita ka di manen nga agsubang. Sana ka makisobsobang. Jack lamo kan ka. Anyan ti kastangay bagbagam, Caridad. Awan ti dakes nga aramida. Ala, nukas na ti panagkunam. Addakan ka dayta.
Jakon irasunan ti bagik ta sigurado adu makalaang ti saan ta apag kinaawatan. Laika, itaman pa'y anadamag kan ni Senyor Amado ti kasta. No, Jack Mariro, nadamag na idin nana. Ngam, sana kas itayakas lakayat na nga iditalyat kan kwa na ti amin. Anya? Day tatipod no, nana. Nasdaawag mat. Ngam, kunana Jack kumakanuit kan iti sabali akay papanan ti sinaludsod na. Sa bagay, masyan siguro kan ka, gapo iti araramidan ni Senyora Caridad. Nana, Angam, anya nga rod. Talaga kasta. Narigat mat no tunggal aramidan nakat ikan tayo iti sabali aka ipapanan. Kaslawan matendo matayo ka ni Senyora Caridad no kasta. gusto ka, nana si Mang? Alang arudan. Ituloy mo ti araramidan balasang ko. Taindak matan agluto iti pangrabyan dagiti amo ta. Saan ngagsasaod ang mamakin papa? Amuklatan. Nga da saan dapat kinaawatan. Amok akontrahan mo't ni papa ti mading aramid ni mama. Ngam natangken ken naturay tinak. Isong adalat na ti rumswa parikot. Naimbaglakit din taman nakaawat ni papa. Ngam siguro. Nukas pa'y iti sigod ang natangken mo't ni papa. Nakarkaron ti susik da. Dakla pagyamanak iti Diyos. Tam ti amak ng awatan ti sitwasyon. Katsapay la kuma. Tamataginayon ti panagbalin ni papa aman nakawat. Tapnusan nagtungpal iti sina ti estado daken ni mama. Nagustuhan ka ditiin sa ganak anang rabyanta, papa? Well, iha. Nabayagan day di nauna gundaway asikati nagisagana iti kadenta dito'y balay. I'm sorry, papa. Amumat ama kumikumak iti negosyo nga intalagyo kanya. Sa bagay, mawatak tayo ta, iha. Agi amanak no kasta? Kat, kumusta kayo mat, papa? Kaya't ko asawan, anya tinakakumikuman nyo iti kalabas. Mumut siguro aman mano arumwara. Itay, nagsarak kami lang ni Amado. Nagbanding kami. Kalpasan na. Nag-awid akmat lang. Papa, sapay lang kumata sa anyo at agidaksan day ito asaludsudat kada kayo. Anya day ta, iha. Huwag amin, papa. Saan ngamin ang mapunas iti isip ko tinaibagayo kanyak iti naminsan? Nga anya? Tinasauyo kanyak nga adda kabsat ko. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.